Cakak sareng angin, Bud. Memang sih, tiga tata dalam. Désa Jod. Ucapkan. Jadua kén tuyun ini. Iya, katon ngelah prajurit, Mas Agung. Oh. Hah? Tebak raksasa. Wah, kena saja dong. Yang ngalah ajak raksasa, ini dia lagi ini PKK. Oh, dia tak lagi nyentuh. Tapi anu cacing, ayo kita ketemu. Mana? Eh? Mandong nasi ini, mandong nasi. Oh. Ngapa? Ngapa? Atur manusia kata, atur, atur. Yang jangan, yang jangan, yang jangan. Eh, lam, lam, lam. Apa tuh, apa tuh? Jangan dapat besar nih. Kena sih naik ke layaknya nih. Ya, lagi. Ya. Wah, ya, saja sekan saya uang nih. Aku sing mandong nih. Hah? Hah? Ah, raksasa katon nih. Apalagi anak paling nengut. Oh, nengut, nengut. Oh, nengut, nengut. Eh, punya paling. Oh. Oh. Aduh, jangan. Asal gedé mundut. Yang gedé-gedé kéné, Bang. Yang gedé-gedé kéné biasané. Wah. Biasané ada lebih gedé. Ada lebih gedé biasané. Coba tinggal, Bang. Tegak, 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 tegak. Ayo, ayo. Oh, negak, negak, kondé aduh. Aduh. Aku ada kelangkir Ratu Dwagung, jadi kan? Ya, kena bercanda aja, jangan. Ada bos kan sebenarnya. Woi. Nah, bangun. Samrat ke para Pandawa kan? Sing tawang mungkin kita masuk ke rawa, nah. Wah, melem jak bani-bani nantang, melem. Ah, jangan milu-milu. Melem jangan bareng-bareng. Jangan penyilih. Coba, coba, ayo, ayo. Sing gitu, no. Nak ditu ada Sang Bima. Takut cang melem nyak ke sajak Sang Bima, nyén. Bima ada selamat dong, lo. Weh. Alah, boleh gue itu masalah. Boleh gue kéngkén tuh, no. Lah, lali ke pasar. Oh. Windu Segara ada panahnya. Windu Segara. Lali kalah sih. Oh. Gatotkaca ada panahnya. Weh, Gatotkaca. Oh, saya milu-milunya, Bang. Woi. Ada, no. Yang kena melem gosip ada anu. Ada. Neng, baca. Kena nyelam. Ada, no. Bener, cang ninggalin ada kesatria, kena kesatria utusan para Pandawa, kang tempur iraga dini di Korawa, sedang kita nyelam. Tenang, tenang, tenang. Neng, waduh, Pak Murad ini. Semua masalah teratasi. Jani, aku kan menang, tak perlu apa gitu kan. Bener. Jangan ngempur, kalau pada ada banglanya, banglanya. Kadang kang melem, kalau ngajung, ternyata mentalnya sing segede gondongan. Hah? Adi kemana? Aku mati, sama mati, kan? Itu gondongan gedé, sing bani masih maju. Iya, pancai nama gondongan, gondongan raja nih, Bang. Gondongan raja apa? Ah. Kerajaan Katon. Ah. Cai ngarah. Woi, cak bawa bawa tuh. Selamat. Kadiang lapor Sriwijaya sebagai. Ya aing atuh. Lain aja, Lut. Duit, sehat. Siaga mangké, anu yang kemang-kemang jadi lembur mangké. Sira wana nang para anu. Wateka tenah naon, Sutanirang Kedua. Anak di mana tu? Iya. Dari mana dong? Ada tu. Panak lagi tu. Oh, Abimanyu baru mati. Di Bimo dengan Gatotkaca saya terima ya, jangan. Wah, ada dua akun lagi. Di Gatotkaca betul? Ah, betul, kan? Belum, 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 belum. Ada. Saya belum lah. Kene ya, takut kang gondongan dalam negeri itu enggak. Ada. Biasa nak tahu kan mesti kelebihan dalam. Melamun, melamun. Abdullah tuh bilang galak. Raksasa bersama. Dia puri lembah yang. Kiri, kiri, Ratu, kiri. Eh, jadi berapa? Eh, Papa, jangan ada dua orang lagi. Eh, congkak cumangkah itu. Enten, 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 siap kumangki. Kenyat siap kutegas deh. Laksana! Langkah tumangkah malaya. Ampun, Bapak, Tuhan Sesatu. Wong Wibraya, jelas.